I tae atu te Ariki nui a Kīngi Tūheitia me tōna whare tapu ki te Kuratini o Poike i te ata nei ki te whakatuwhera i te taiwhanga ako hou e kīia nei ko Maharaia. He whare tēnei e whakamaumahara ana i a Maharaia Winiata, te Māori tuatahi kia whai i ngā pukenga maha o te mātauranga i ōna rā. Ki te whakahōnore i te kaupapa o te rā, i tatū mai te Kīngi Māori a Tūheitia, tōna whare ariki, ngā pou mātauranga mai Te Whare Wānanga o Waikato me te Kuratini o Poike ki Te Moana-a-Toi. He maharatanga nui hoki ki a Maharaia Winiata, nāna nei i hora te whāriki o te mātauranga mō ngā reanga kei te haere ake. Māori tuatahi ki te haere ki ngā whare wānanga nunui o te ao. O Ingarangi, o Kotirangi, ki reira ki te tiki i te pū o te mātauranga. Koia tērā ko Maharaia Winiata tētehi o ngā pou whakawhirinaki a Tauranga Moana ki roto i te Kīngitanga, i raro i te maru o Te Puea, e āwhina ana i a Kīngi Korokī, koia tēnei i tae mai tō tātou Kīngi a Tūheitia ki te manaaki i tērā hononga o tātou. Ko te mea nui, nā te koroua nei i hanga te tauira, ā, mō tātou, ana anō wā tāua nei herenga ki a ia i roto o Ruātoki. Ā, hoi anō, tāna i whakatauira te huarahi ki te hiki atu ki runga i nā, te whakaoti i nā tohu paerani. Ko tērā anō e whakanuia ake nei, arā, ko te taura here kua hono tahi nei Te Whare Wānanga o Waikato ki tēnei o Poike ki Te Moana-a-Toi. It's wonderful that there is a tribute to our father in Tauranga Moana and um, with the partnership between the Bay of Plenty Polytech and Waikato University. I ōna rā anō hoki ko Maharaia Winiata te Māori tuatahi kia whai i te tohu PhD. Hei tāna anō hoki, arā, kia tae rā anō tāua te Māori ki ngā taumata o te mātauranga, tērā pea e rewa ake ai tāua i roto o ngā pōraru o tēnei ao. Kua puāwai, ā, ka heke ngā roimata tō mātou kaumātua, ā, mō te whānau anō hoki. He rā whakahōnore, he rā whakamīharo. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.